Gdje ste ljudi? Jedna tema koja nema veze s video igrama, nego sa nadolazećim svjetskom prvenstvom. Znate ono kad hoćete gledat sa muškim društvom samo nogomet, ali ne. Nema Boga. Hoće vam gledat vaša žena ili vaša djevojka s vama i s vašim društvom. Ne daj Bože da takve u društvu imate 2 ili 3, pa one hoće s vama gledat. Pa onda ste gotovi. Od nogometa apsolutno ništa. Samo na početku jedan mali disclaimer, ne mislim na svoje društvo, ni na svoju ženu, ni svoje prijateljice. Mi jednostavno, mi muško društvo s njima toliko volimo gledat nogomet da to nije normalno. Zato što one znaju puno stvari više od nas, a i što ne znaju, pa isto one šute cijelo vrijeme i slušaju nas i upijaju. Nema bolje publike nego one. Zato ovo nisu savjeti, niti za mene, niti za moje društvo, jer mi stvarno volimo gledati s njima, to jest nemamo izbora, nemamo izbora, pa evo za vas ako imate problema. Prvi savjet, nemojte se ljudi prat, nemojte se prat, smrdite. Dakle, danima prije svjetskog prvenstva, nemojte se puno tuširati. Kad dođete s posla, ma kakvo tuširanje, ali navečer ili ujutro tuširanje, nek vam to ne pada na pamet. Cilj je da smrdite. Znači, malo uzeti tople vode, sapuna, malo ispod ruke, malo po jajcima i to je to, ništa dalje prat. Morate smrditi. Zašto? Zato što želite postići da ona, ljudi moji, jednostavno vama kaže ili misli bar u svojoj glavi, joj, ajde samo molim to ti iđi negdje da ne moram više te trepiti. Ajde, ako ste bar sa ženom, ona će možda je reći još što smrdiš, operi se, vi kao tiđite, malo pustite vodu na tušu sa strane, kažem, samo se malo podaperite. Cilj je da poželi da vi nestanete da odete. Nemojte mijenjati čarape, bokserice samo okrenite s jedne i s druge strane, Bože moj, ako treba. Da, i bitan savjet, pa nećete valjda mirisat počeo svjetsko prvenstvo, a vi mirišite pa da hoće još seks s vama. Pa niste ludi valjda sad još da želi seksa, počeo nogomet. Nema nikakvog seksa, kakav seks jebeni, pusti to, počelo prvenstvo. Znači nema pranja, nema mirisanja, nemojte pobuditi njene hormone da krene na vas. To ne želite ovih dana kad krene prvenstvo, ne želite. Drugi savjet, kupiti jako lošu pivu. Znate ono kad krene, jaj, kako ti smrdi kad podrigneš to pivo, jaj, baš si svinja. A ona, majke ti mile, kad onaj Baileys sa onog napeni voćni usrani čokoladnih likera, pa se jebate i sere i stovari se onoj školjci, smrdi bog te sve, a vi ne smijete ništa reći, pa gdje će njeno govno smrdit. Tako da vi kupite neko jeftino pivo što ima ono 2 litre 8 kuna, 9, više ne znam nija. Naderite se te pive ko pravi momci i samo podrigujte. Podrigujte u sebi, podrigujte van, podrigujte da smrdi, da ona jednostavno poželi opet da vi nestane. Te ne trebate vi nestati dugo. Ljudi moji, 2 sata vama dovoljno da odete s društvom gledat nogomet. Dobro, ako morate malo ranije u birtiju, ok, nađite nekakav kompromis. Veze i brakovi su kompromis, nije nikad ništa savršeno. Naderite se loše pive, podrigujte. Znači, podrigujte, nek se to osjeti. Malo je čak počmite nakon napast nekakav, uključite jezik u priču kad budete s curom, ali da smrdi po pivi, da ona vas makne i kaže, još što ti čovječe smrdiš po toj pivi, jebote tvoj nogomet, idi van gledaj s prijateljima, nemoj mi tu sjediti takav smrdljiv, nemojte. Pogotovo ćete imati sreću ako imate neku curu koja je picajzla, da mora biti sve ovako čisto, da mora biti sve ono picikato. Ma ljudi moji, podrigujte, ostavljajte boce, budite malo muška svinja, na lijep način budite svinja. Treći savjet, možda i najbolji, ubijte je pričom o nogometu. Danima prije, sad već trebate početi, sad već, dok nije kasno. Što to znači? Evo, slikovito. Žena vam radi i radi sa ženama. Radi sa ženama, znate gdje uvijek ima puno žena, to bude svega, to je spektakl od posla. I dođe ona vama s posla. Joj, znaš šta, već mi je njoj muka, ja ne mogu više s njom raditi. Joj, ona je toliko zla. I vi slušate, da, a znam, ona je baš bezobrazna, ona, pa da jebote, rekla mi je da ovo, da ono, pa zamisli.
pa zamisli, pa ja moram to napravit, pa jebote daj, pa ona nije normalno. Onda vi s nju slušate, a vas boli kurac, mislite si, de jebote, još prestat više, pusti me na miru, pičku, maternu, i ti više, i posao, i sve. To su normalno u sebi mislite, pa nećete to reći pred njom, da mu sjećamo da niste ludi. I dođe drugi dan i onda, joj, znaš kaj, ili znaš šta? Joj, ona je tako dobra, moja prijateljica, ja nju toliko volim. Joj, u svemu smo se složile. Joj, predivna je. Vi gledajte, šta je sad, jučer ste vodile rad, danas čovječe, šta je sad? I onda opet dođe sutra dan, petak, ide vikend, ona, joj, kako mi je digla živce, jebote, ubiću se, ne mogu više s njom raditi, ne mogu. I šta vi onda radite, ako ste pristojni? Ništa, šutite i ustanete se i kažete, znaš šta, moram ići stvarno pišat, moram ići srat, nemoj se ljutiti. A to samo slažete normalno, Bože moj, da prekinite tu priču, da dođete vi do zraka. Pa ko bi to slušao, ljudi moji, stalno? Ne kažem ja i mi to tako možda pričamo, ali Bože moj. I šta onda treba sad? Šta je pouka? Pouka je da je ubijate pričom o nogometu. Ma pričajte o Trifovu Ivanovu, pričajte o Mesiju, o Ronaldu, ljudi moji, samo pričajte nekakva sranja 24 sata o nogometu, da njoj opet bude dosta, da jedva čeka da vi odete, da ona može nešto gledat drugo na TV-u. Da kažem vam, znate kad ste pobijeli, kad kaže, ma idi samo, evo ti još i 100 kuna da imaš za pivo, ako gledate negdje u birtiji, recimo. Cilj je jednostavno da vi njoj dopizdite tom pričom, da ona jedva čeka da vi odete. Da jedva čeka. To ako uspijete, vi ste pobjeli. Idući savjet koji ne možemo uvijek primijeniti, ali možda vam upali. Pokažite interes za njene, prijateljice. Ne u smislu da bi ih normalno opalili, izbarili, to stvarno bi bilo bolesno, nego kao, zašto ti ne bi s njom otišla na kavu? Pa sjećaš se one Marice ili Šimice ili nebitno koga, nisi s njom bila jako dugo na kavi, pa zašto ne vidiš tom curom? Uvijek pričaš o njoj pozitivno, pa daj, ajde otiđi s njom na kavu. Tama nekako probate dogovoriti, tempira da to bude tama normalno kad je nogomet. Kažem, nju ako baš jako zanima nogomet, teško ćete to sve uspjeti. Ali ajmo biti realni, većinu cura taj nogomet ne zanima, nego one samo žele biti dio tog društva i to. Pola njih ne zna ni šta je offside, ne zna ni šta je goal out, ljudi moji. Znači cilj je, probajte povezati, pokazati neko mišljenje da ona želi se naći s tom prijateljicom. Znate kad kupujete neki proizvod negdje pa kad vam prodavač to prikaže, točno toliko da vi to želite kupiti. Sad vi prodajete njoj priču, nemojte da uvijek ona vama prodaje priču. Prodajte joj, ljudi moji, priču da se mora malo više družiti. Ako imate novaca, dajte joj za kavu, za ne znam šta, samo nek izađe van, da vi možete zvati u tu društvo ili ćete otići negdje. Razumijete? Idući savjet prije prvenstva, budite najbolji ikad što ste mogli biti. Znači, radite sve, ljudi, po kući. Ako ovo ništa drugo ne upali, budite toliko dobri da će ona reći, stvarno si zaslužio otići s društvom van. Budite papučar, pa Bože moj, koja je to katastrofa. Jebote, operite suđe, opeglajte vi robu, ne ona, vi opeglajte robu. Kad ona dođe umorna s posla, ma nema ona šta peglat, vi morate to uzeti, fino opeglat, njoj izmasirat noge, i svašta, da ona kaže, pa vidiš ti, moj Borimir je stvarno dobar dečko, moj muž je stvarno najbolji, on je zaslužio da ga malo pustim na miru i on ne znam kako ću bez njega 3 minute, ali nema veze, on je zaslužio otići s društvom gledat nogomet. Ljudi, probajte tako. U jednom prethodnom videu koji sam snimio pa sam obrisao, sam dao skroz drugi savjet, možda vam to upali. Jebi ga, probajte. Ako nosite košulju, ako nosite robu, zatrpajte tom robom, prljajte robu ko svinje, budite svinja, nek ona ima šta peglat. Nek ima peglat 5 sati dnevno ako treba, samo da vi budete slobodni. To ne znači da trebate raditi. I ne daj Bože, ove moje sve savjete, naravno da su smiješni, da je ovo samo zezancija. Ali možda, Bože moj, možete nešto iskoristiti. Idući savjet,
ovisno koliko imate novaca. Ako stvarno imate novaca, ako ste odvratno bogati, ako vam lova nije bitna, Bože moj, platio nekakav wellness, nek ode s prijateljicom, ako prijateljica ima para, ako nek ide sama. Ako imate samo jedan TV, a imate love, imate prostora, kupite drugi TV njoj. Ili prikažete da to kupujete sebi. Sve je stvar kako vi to prikažete. Morate sve prikazati da ona nešto dobiva. Kupite neki poklonak, će vas to uveseliti. Također isto, znate šta one još jako mrze. Ne znam šta mislite. Ako imate možda u društvu nekoga ko ima, ne znam, nekakvu iritantnu curu, ženu koju niko ne voli, recite, ako ona i neće biti, da će ta biti. Znaš, bit će Marica, a ona je dosadna, pun kurac. Znači, prikažite da će biti ta osoba koju ona ne može podnijeti, pa ona će automatski, sa zgražanjem reći, neću ja tamo to već gledat. Tako da ljudi, probajte i to. I zadnji moj savjet, ako žena vam voli gledat nogomet, a ako stvarno voli taj nogomet, ako je zanima, onda gledajte i s društvom i sa ženom. To bi bila najbolja kombinacija, ovo sve drugo je moja mala šala na tu temu. Tako da, ljudi moji, šalimo se, gledajte sa svojim boljim polovicama, gorim polovicama, gledajte nogomet, uživajte, navijajte za svoju reprezentaciju i vidimo se u nekom idućem videu. Ovo sam ovako snimio random za 3 minuta, hvalja, bacite one tamo lajkove, subscribe-ove i sve to i vidimo se, bok.